Amasan nilhah pha imusah u Pathen thangvah in um hen lang, tuni nilhah a hiche video a pansa kihil thei dinga i um kit jiuvin, ave ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin ahi. Hitobang video hi aphat phat cha akibol hah le, khonung le kihil jong leu hen kan ji lou ding ahi jeh in, jing nikho a kijotna ding, Siampa audio leak chungchanga kijotna ding jong igong uvin, jil lam kalang ahin, thilsoh nikhat nia ana um chu idei lou jeh uvin, lungnop mona chu aumin, hiche public ground le peace ground kiti ho pen chu, khat pen pen avoid bol ding ti chun igel lhauvin, ahijongle hiche chu phamo akisan, ahijongle hiche eiho dinga khahdohna hina dingin ibonchauvin, Pathen houte ahiuvin, mipi jousen taona in geldoh ute ti chu ahin. I society sung uva hin, melma hi pam langa um hen lang le, bandh le blockade ho kijot noi bol uva hi sotna kichai ji ding ahitan. Hiche audio leak chungchanga jong hi, pam lang melma pa hi thupi jo hen lang le, ken jong kabol thei thil tampi aumin ahi. CSO tampi um hin tin gel le geldoh lou le, jong keiya FIR kabol a, i chungchang thu hi internationalize kabol ding hi. Biren in eiho adei dei a imat uva, aman itobang dan ajah be. Ama chu dan choma kipu jong ahipoi. India dan dungjuiya chu mi jouse thakhat akihi bouvin ahi. Dan masanga hin alen aneo, ahou avai kikhen lou ahibon ahi. Hiche FIR chu success a jongle nakiman ding tina jong aumpon ahi. Hiche kisan chu ibol thei pouvin, kijotna ibol uvin, numei chapang ho isugenthei thei jeng uvin ahi. Ina nomtah a na kitoh diu, ahilou toh thei thei atoh diu ahibouvin. Hiche ajotna kijot u hi, ibol ding uva lom kibol u hi, thil dihlou tah ahin, zero FIR jong bolmo ahipon ahi. Ken CI San chunga jong chu kachanga FIR kana bol hin, tuni nikhon CSO ho kikhol utin, na responsibility u chu itobang ham. Mipin hibanga natosot ding laitah uva, hiche kisan bol thei louva, mipin hiti kaikhom khom u hi thil hoi vang chu ahipoi. Chubana jong Paite speaking lang ho, le Thadou speaking lang ho kahilna nom chu ahile, 1995 gal lai a chun, hiche sopi kihetkhel jeh a chun, in le lou tampi nei sumang uvin, chule thina man nei toh uvin ahi. Ahin hiche sating sangong kipe a, thil jouse kichai ahitan, sopi u le nao kah a chu asukhel in kasukhel tai ta chu thil kibol a, hita chu kihetthem tona um hin. Ahin tununga hiche idinkhom ding lai uva hitobang thil ho ahung gindoh hi, thil nom chu ahipoi. Chujongle hitobang thil ho chu ibon uva i condemn soh kei diu hi, lasa nom hon asahna nom nom asan tin, Kangpokpi lang hon jong, Hmar la jong kaja kha pouvin, Paite la jong kaja kha pouvin, langdang a nasah nom le hung sa uvin lang hin. Hiche chu imacha setna umpoi. Hiche lasa a jong chu sum ijat pi jong kipedoh diu jong chu ahipon, kihengsetna thei jong ahipoi. Pathen vahchoi la ahibouvin, lunglen la ho, lunghel la ho lai dunga chu kun asah jong ahipoi. Hiche houbung jousen hitobang thilsoh hi idem cheh dingu, Paite umlou, Hmar umlou. Hiche kilungkhat louna tah chu hin ilah uva Satan thilbol ahi ti chu igeldoh cheh diu ahin. Paite hi mana back bol ding ahipoi, Thadou hi mana back ibol diu jong ahipoi. Chujongle i society u hi akhilse gam hitauvin, khiltoh ding jong hi aha aha ahin. Kal khat isuna khat ihil gona le hita chu friction umtou peh ahin. Hiche hi ken jong kajo chana kahin bol ding ahin, kasei ma bangin. Melma hi pam langa hi jou jongleu hen, sunglang melma eiho mama ahiuvin, hiche kisuhtoh diu ahin. Hiche kisuhtoh diu chu ahile, kikhen thei hipouve, igam hilou ham te la ho khoisah uva thil jouse kichai ding ahipon. Hiche sanga sungnung jo chu aum nalai in ahi. Hiche chu sopi thisan khat, sating khat lhunna te hi soh kei u ahin. Hiche chu ihetthemna diuva kahin bol jing ding ahin. Thilse kiti hi abolnu abolpa ho dinga chu taona inei soh kei diu ahin. Thil phalou kiti hi aboldoh abai abai ahin. Thilpha kiti abolna dinga hi ahapta hapta lutna, alha alha lutna, akum kum lutna ahibouvin. Hiche hitobang numei chapang chunga suse ho chu Pathen in hemai hen lang, amaho jong dam akisih hih uva le, kabol khel tai ati hih uva le, hiche mi lasah ga suboi a chu, hou chom ding hipouvin, chujongle Tun ichang changin ideidei kikai jongleu hen, map kikai u hitin, amin kisah jongleu hen, kana seiji bangin India gam hi chi le nam tampi cheng hin asang asang val kicheng khom ahi bouvin. Hicheho jouse chu Indian government in adan in phalna ma jongle ibon uva thil apeh thei ding chu aumpon ahi. Chujongle khatte panglouva khatte jong tho kigat theilou, atuma jong kivaipoh thei chomlou ahi bouvin, ipao jong kikhehna aumpon, thisan jong kibang ahi bouvin. Chujongle tu chunga Manipur thusoh a dinga agimnei pen Khamenlok jong chu koimacha kho ahipon ahi, Pu Guite insung kho ahi bouvin ahi. Hiche Lamka sunga Paite speaking lang ho ahung phatmo le upate Guite insung, Pu Thanglenpao hin, chujongle Pu Khaiyasung Guite hin, nangnin jong phaten nachapang ho sese ana control jiuvin lang, ana sutup jiuvin. Chujongle Thadou langa phamo ama jongle Pu Jalman hin, Pu PS in, amanin jong hitichun ana control ji hen. Jeh chun nanei tah a hin hih uva le, hiche kinah uva imacha phachom ding aumpon, imachalna diu jong aumpon. Hapta khat jot ding chu kum 10 ijot uva le, hiche chu eiho dinga man ahi bouvin, igam leiset uvin, ikilunghet uva, ikhantousah diu hi angahlel ahi tabouvin ahi. Tuni nikhoa in seibe nom u chu ahile, hiche a tribe wise a kihop ma, Zo gam jong fanatic pi ding hilou, Kuki land jong fanatic pi ding hilou, ahile Mara land jong fanatic pi ding hilou. Chin, Kuki, Mizo, Zomi, Hmar, ibonchakei uva, ipu ipa teuvin thusima nasei chu ahile, kahing nauve, kadam nauve, man masi chate kahing nauve, kadam nauve, nati jiuvin, hiche chu iguinu khat hi phondoh na ahin. Chujongle India ten motherland tin pengpeng u jongle, eiho chu ipi ti kisei uvem tile, kapu kapa gam itiuvin, Thadou pao a jong, Paite ten Zo gam ati chu, la Zo gam akiti nai le, Thadou chapang lang hon hiche jong chu angaida kei jong um jiuvin ahi. Ahivangin Thadou pao a la, pao lui jouse, la pao jouse chu Paite pao a um soh kei ahi bouvin, hiche chu Thadou pao hin pao ni anei hin, la pao achom hin, kihouna pao achom hin, hiche chu upate Guite te hin, Paite te hin, chujongle Zote pao ho lang ana ho thil jouse um ahi bouvin, nikhat le pao a jong kibui u angaipoi e. Eiho dinga common script jong ikisem ding u, chujongle common language, hiche dictionary kithah sem diu, Nagamese ho tobanga ho, ibonchakei uva ithou uva, ibonchakei uva ihet thei diu pao chu baicha khen a ikisemdoh thei u ahi. Tua jong akibang soh kei ahi bouvin, khat le ni bou kikhe ji hin, ham le pao a jong kivet da ding ahipoi. Zo gam hen lang, Kuki land hen lang, Zalen gam hen lang, ipi land hijongle, banga ijih uva le, hiche chu mi jouse lungthim a lut pontin, mihem lungthim jah a ijih uva le, akhang akhang a mihem in asuhmil lou ding ahin, ijih dan u chu iti jih diu ham, ngailutna ijih diu ahin, ipi land del utin, ipi organization hijongleu hen, isopi u, i u, inao, ihop jou lou a le chun, Pathen in hitobang chu lolhinna eipe pouvin tin, tuchung hi idinkhom thei pet u hi, kitomona jat jat in sem jongleu hen, sem nom jongleu hen, hiche asem ho chu amaho hung vangse bep ding ahin, eiho Pathen namlhante hiuvin, hitobang ho chu i society uva ibol lou diu. Paite hi mana, Thadou hi mana, koi hi mana, hita chu uichate kitho banga khu kimoh thotho lou diu ahin. A root cause chu phatea ivet ji ding u, hiche chu ipi jeh ham tia ikhol ji ding u. Hiche dungjuiya chu thu itan ji diu ahi bouvin, koimacha atuma favor jong kibol chom lou diu, atamte lhomte ta jong chu ikisei chom lou diu. Ajeh chu mutheilou Pathen hou ihiuvin, leiset a isopi, ilhatkhompi ho ingailut thei a le, van Pathen imu kha lou chu, kangailu e ti ding chu jou kisei ahin, i Christian hina pa beh a hi kikan khom ding u. Hitobang thilse kibol ho chu jachat umtah heta, ibon uva ilah soh kei diu ahin, jing nikho a akijot thei thei jong kijot u hitin, koimacha kisuboi pou hitin, amavang Kuki Zo Manmasi insunga Chief Minister pa FIR bol dinga kipedoh ama le hitobang chu bol hen, chujongle vannoi in attention ahin lah ding ahi, Chule media jousen hitobang chu angalal hi, eihon ibol hih uva le abol ding aumpon ahi. Kijot sanga thupi jo, hiche legal proceeding a kona thil hung kipan chu nasa jo ji ahin. Chule civil society organization adimchang i um uvin, chule law sim jong tampi i um uvin, hicheho jouse chu ikitho uva, FIR nana chu asang sanga jong ipeh mo ahipoi. Jing nikho a kijot ding ho jouse jong, Pathen in namapui u hen lang, Lamka langa tohkhel suhkhel ho jong ikhet themna ding uvin, Pathen in ilungthim cheh uva natong hen lang, tu chunga hitobang thilsoh pa hi igam uva ahung nung umna lou dingin ibonchauvin pan la soh kei ute, kakipah e.